Ҫӳп-ҫап реформи республикӑра пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Вӑл пурнӑҫа кӗме пуҫланӑранпа ҫулталӑк ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрти кӑтартусемпе Экоцентр регион операторӗн пуҫлӑхӗ Виктор Лагуновский журналистсене паллаштарчӗ. Экоцентр ертӳҫи чӑн малтанах хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Каяшсене турттаракан техникӑна ГЛОНАСС тытӑмӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Диспетчерсем вӗсене сӑнасах тӑраҫҫӗ. Йӑлари хытӑ каяш ҫаврӑнӑшне хула ялтан графикпа килӗшӳллӗн турттарнине палӑртрӗ Виктор Лагуновский. 87 миллион укҫа-тенкӗ куҫарса панӑ муниципалитетсене контейнерсен площадкисене тумашкӑн и контейнерсем илмешкӗн. Паянхи кун на пӑхсассӑн йӗркелесе пӗтернӗ контейнер площадкисене. Кӑлтӑксем, конечно, пур унта. Тӗрӗсленӗ тӑрӑх кӑлтӑксене халь уйрӑммӑнах главасем йӗркелесе пычӗҫ. Контейнерсене кашни муниципалитетра халь лартса тухнӑ уже. Ҫӗнӗлӗхе хӑнӑхма халӑха малтанхи тапхӑрта йывӑртарах пулнӑ. Ҫавна май ҫак тата ытти сӑлтава пула чылай ҫӑхав хучӗ пулнӑ. Хуларипе танлаштарсан ялта ҫӳп-ҫап сахалрах пухӑнать. Хытӑ каяша полигона кӗртес умӗн тиенӗ кашни машинӑна виҫеҫҫӗ. Ҫапла майпа ҫӳп-ҫап хакне палӑртаҫҫӗ. Михаил Васильевич хушнипе региональный оператор хӑй шутланипе паянхи кун 20% чакарнӑ. Укҫа-тенкӗ тӳлемеллине мусор турттарнӑшӑн. Вӑл пур. Енчен те пилӗк ҫын прописан пулсан, пилӗк ҫын ҫине килет, конечно, квитанци. Анчах та ҫав пилӗк ҫинчен пурӑнмасан, урӑх ҫӗрте пурӑнсассӑн, ҫав ҫынсен килсе пымалла справка или хут, документ тепринте региональный оператора, чтобы вӗсем укҫи-тенкине каялла тавӑрса паччӑр тесе. Чтоб ҫын тӳлемелле только ҫавӑнта, ӑҫта вӑл пурӑнать. Ҫӳп-ҫап реформинче тепӗр утӑм каяша уйрӑммӑн пуҫтарасси. Ун чухне хута, пластмасса, кӗленчене тирпейлесе тепӗр хут усӑ курма ярӗҫ. Хальлӗхе пирӗн регионта пилот проекчӗ икӗ лапамра ӗҫлет. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков.